.01.offline version .02. Change terminal attributes. 1、オフライン版。2、端末属性を変更する。In the previous videos, there were actually 3 problems with key input. 前回までの動画では、キー入力について、実は3つの問題点があります。Problem 1. The program redraws the screen only once when a key is entered. Therefore, when there is no key input, the screen is not redrawn, and it appears to be stationary. プログラムでは、キー入力された時に一度だけ画面を再描画しています。ですので、キー入力されない間は、画面の再描画がされず、画面が止まっているように見えます。However, for example, enemy characters move automatically even when there is no key input, so their moving actions must be redrawn. しかし、例えば、キー入力していない間でも、敵キャラは自動的に移動し、移動している動作を再描画しなければなりません。Problem 2. When you type a key, the entered characters are displayed on the screen so you know what you typed. This is called echo back, and is the default function. キー入力すると、何を入力したのか、入力された文字が画面に表示されます。これをエコーバックといい、デフォルトの機能です。Problem 3. When you press a key to move the player, you have to press the enter key each time. If this continues, when the program retrieves characters, a line feed character will automatically be retrieved in addition to the single character that was entered, causing the program to operate abnormally thereafter. プレイヤーを移動させるためにキー入力したとき、いちいちエンターキーを押さなければなりません。このままでは、プログラムで文字を取得するときに、キー入力された1文字とは別に、自動的に改行文字も取得されるため、その後のプログラムの動作が異常になります。So in this video, we are going to solve these 3 problems. そこで、今回の動画では、この3つの問題を解決します。So far we have been using 00.c, but put it aside, and create a new source file with the file name 01.c. これまで、C を使用していましたが、それは脇に置いておき、1、C というファイル名で、新たにソースファイルを新規に作成してください。For this video only, please write the program in 01.c to compile, use gcc 01.c to run, use./a.out. 今回の動画に限って、1、C にプログラムを記述してください。コンパイルは、GCC、1、C、実行は、A、OUT、です。So,
Let's start with problem 1 and solve them one by one. Problem 1. The screen is not redrawn while no keys are being pressed. それでは、問題1から順に解決しましょう。キー入力されない間は、画面の細描画がされない。This problem can be solved as follows. Change the setting so that the screen is redrawn repeatedly at regular intervals, even if no keys are being pressed. この問題は次のように解決します。キー入力がなくても、一定時間ごとに、繰り返し画面を細描画するように変更する。Now let's see the execution results. それでは、実行結果を見ましょう。Next, let's look at the source code. 次に、ソースコードを見ましょう。Include the necessary header files. 必要なヘッダファイルをインクルードします。This is the main function. MAIN 関数です。Set standard input to non-blocking. This allows you to create a process that repeatedly draws the screen even when no keystrokes are being input. 標準入力をノンブロックに設定します。こうすると、キー入力がなくても、繰り返し画面を描画する処理を作れます。This is an infinitely repeating process. 無限に繰り返す処理です。If there is key input, one character is obtained and stored in a variable. もし、キー入力があれば、1文字取得して変数に格納します。If no key is pressed, this line will be executed. It will display a single line on the screen, containing the string .z. キー入力がなかった場合はこの下りが実行されます。画面に1行、文字列、z を表示します。If any key is pressed, this line is executed. The captured character is displayed on one line on the screen. キー入力があった場合はこの下りが実行されます。画面に1行、取り込んだ1文字を表示します。Regardless of whether or not a key is pressed, the next two lines are executed. Then the program jumps to line 10 and continues executing the loop.
キー入力があった場合も、なかった場合も、次の2行を実行してから、10行目にジャンプして、繰り返し処理を実行し続けます。This instructs the string specified by print to be displayed as soon as possible up to this line. printf で指定した文字列の表示をこの下りまでに速やかに行うように指示します。Since we want to repeat the process every second, this line will wait for 1 second without doing anything. 1秒ごとに繰り返し処理を行いたいので、この下りで1秒間何もせずに待機します。This is the final command indicating that the program has terminated normally, but since the infinitely repeating process never ends, this line will not be executed. プログラムが正常終了しことを示す最後の命令ですが、無限に繰り返す処理が終わらないため、この下りは実行されません。So if you want to terminate this program, just hold down the CTR key and type C to force quit it immediately. なので、このプログラムを終了させたければ、CTR キーを押したまま、C キーを入力すれば、直ちに強制終了します。Now let's solve problem 2. Problem 2. The characters you type appear immediately after you type them. 次に、問題2を解決しましょう。問題2、キー入力の直後、キー入力した文字が表示される。This problem can be solved as follows. Disables the echo back function that displays the characters entered when you type. この問題は次のように解決します。キー入力時に、入力された文字を表示する。エコーバック機能を無効にする。Now let's see the execution results. それでは、実行結果を見ましょう。Next, let's look at the source code. 次に、ソースコードを見ましょう。Include the necessary header files. 必要なヘッダファイルをインクルードします。There are two variables to change the terminal attributes.
端末属性を変更するための変数を2つ用意します。Gets the attributes of the current keystroke and stores them in the variable old. 現在のキー入力の属性を取得して、変数 old に格納します。Copies the variable old to the variable new. 変数 old を変数 new にコピーします。To disable only the echo back function, remove the echo back value from the current setting. エコーバック機能だけを無効にするために、現在の設定値からエコーバックの根を除去します。Sets the keystroke attribute to a value with echo removed. キー入力の属性に、エコーバックが除去された根を設定します。This will prevent the display of each character as you type. これにより、キー入力時の入力された1文字の表示がなくなります。This line will not be executed. The echo back function for keystrokes has been re-enabled. この下りは実行されません。キー入力時のエコーバック機能を再度、有効にしています。Now let's solve problem 3. Problem 3. You have to press the enter key each time to complete the key entry. 次に、問題3を解決しましょう。問題3、いちいちエンターキーを押さなければ、キー入力が完了しない。This problem can be solved as follows. Changes to a mode that accepts key input immediately without pressing the enter key, non-canonical mode. この問題は次のように解決します。エンターキーを押さなくてもすぐにキー入力を受け付けるモード、非カノニカルモードに変更する。Now let's see the execution results. それでは、実行結果を見ましょう。Next, let's look at the source code. 次に、ソースコードを見ましょう。
To disable just canonical, remove the canonical value from the current settings. カノニカルだけを無効にするために、現在の設定値からカノニカルの根を除去します。There are no particular changes. 特に変更はありません。Thank you for your hard work. This concludes the explanation of the source code. Compile and run the source code to see how it works. お疲れ様でした。ソースコードの説明は以上です。ソースコードをコンパイル&実行して、動作を確認してくださいね。Thank you. This is the end of this video. See you in the next video. If you like this video, please give me a high rating and channel registration.「ありがとう。今回の動画はこれでおしまいです。次の動画で、またお会いしましょう。この動画を良いと思ったら、高評価とチャンネル登録をお願いします。Text-to-speech software uses JTalk for Japanese and eSpeakNG for English. Also, the usage license for the Japanese male voice is as follows.テキスト読み上げソフトは、日本語は JTALK、英語は ESPEAK、NG を使用しています。また、日本語の男性の声の使用ライセンスは次の通りです。